da ni yn TP Steddfod yr Urdd efo Cadno. Helo Cadno! Newydd oddi ar llwyfan perfformio Steddfod yr Urdd. Wel, da chi newydd gael ymateb arbennig o dda yma gyn... Ymateb gorau. Band gorau erioed yn ôl... Well na Beatles. Wel, allwch chi ddim mynd y well na hynna, rili, na iawn, be mae Cadno wedi bod yn neud? Ydych chi'n rhoi cwpl o senglen do fod i'w cael? Ydyn, nath ni rhai doi sengl tua blwyddyn yn ôl nawr. A oedd yr ymateb yma'n rili dda. A oherwydd hynny, gaethon ni arian gan Rises Cymru yn ôl mis Medi. Ie. So, oedden ni'n rhoi rhai yma. Dwi'n mis 10 Gret. Efo Jacal? Ie, efo Jacal, ie. Roger yn May. Amser da, yn y studio yn May. Ie. Shout out to May, hello May. Helo, May. A ie, fydd gig hefyd ar Arti Gwener i lansio i byd y crew ma. A ni'n rili edrych ymlaen. Gig da iawn hwnna, dyri? Ie, ni siarad efo Mellt ddoe, a maen nhw fel go-to band ar hyn o bryd ar gyfer unrhyw slot sy'n mynd yn gerdyn yn gigio loads yn dyri. Felly beth chi'n ei ddisgwyl ar ran sŵn Cadno ar yr EP newydd? Mae di newid bach, fi'n credu bach yn fwy trwm. Athyn ni mewn i'r studio a... Wel, mae gennych ni drummer newydd. Oes. Oh, yeah. By the way, sorry. Mae di bod da ni am ages, so dyma Tristan. Yn drummer newydd, ond mae cwbl bobl yn gwybod. Croeso i Cadno. So mae drummer newydd da ni, sydd wedi newid sŵn bach. Reit. O'n i'n really blessed os ydyn nhw hyd yn hyn. A gobeithio bod pawb arall yn cytuno fyd. Os ni'n dweud, mae chydig bach mwy tywyll na beth ni'n neud o blaen. Os ti'n gallu cael mega dark funk. O'n i'n mynd i ofyn i chi sut sy'ch chi'n disgrifio'ch sŵn eich hunain, achos mae'n yna rhyw sŵn bach funky i chi, does? Dwi'n meddwl hynny'n deg deud. Dwi'n meddwl bod gennym ni air amdano. Dark funk yw'r agos. Dyna beth mae'n neud. Funk tywyll. Funk tywyll. Funk gyda islais tywyll. Na ni, mae adolygiad y selar yn dechrau ffurfio am hynny'n rwan. Felly, lot o beics o'n lle yn mynd heibio. Lot o gigs yn dyfynu wedyn ar ôl y gig lansio? Tafwyl. Wel, 2 diwrnod wedyn i'r Tafwyl. Ie. A wedyn ni'n mynd i'r Steddfod. Steddfod, gret. Ie. A wedyn, o hynny fe gyrru, ni'n gobeithio cael cwpl o gigs arall yn Caerdydd. So Mali mynd i Russia. O na. So, byddwch chi'n chwilio am fasydd i gymryd i lle hi? Byddwn ni'n rhywun i gyfer lle, so os chi'n nabod rhywun. Ie, dros dro wrth gwrs. Ie, dros dro. Na, dwi'n siŵr nhw'n gymryd ti'n ôl pan fyddi di nhw. So, am gyfnod byr wyt ti'n mynd i Rwsia? Fi'n mynd am flwyddyn i'r Almaen a Rwsia pan mae'n hanner. Waw. Oce. So fi gallu hedfan nôl? Cyffroes iawn. Just, hedfan nôl special ar gyfer gigs. New gigs. Gigs yn Rwsia. Ia, so os unrhyw hyrwyddwyr yn Rwsia yn gwrando yn ei gwylio'r cyfweliad yma, mae Cadno'n dod. Sgynnoch chi ddim dewis ond i derbyn nhw. Gret, wel, a wedyn ar ôl yr EP, unrhyw gylluniau o ran cynnyrch newydd wedyn, neu jyst gweld sy'n mae'r EP mynd? Ie, dim hyd yn hyn. Mae dyn ni lot o gynnau yn arall hefyd, so gewn ni weld sut mae hwn yn mynd o wedyn. Gret, wel, pob loc gyda'r EP edrych mlaen yn fawr iawn i glywed hwnna, a fydd na wrth gwrs adolygiad yn y rhifin nesaf sy'n ar mwyn o thebyg. Fydd allan erbyn ystafell genedlaethol. Diolch yn fawr, Cadno. Agor adolygaid Seimla'r tywyllwch sy'n dy gwmpas i di Agor adolygaid Seimla'r cynhesrwydd sydd rhwng ni